Sei reymei khou chungan chung zaucna bammei guay ta thuanriumei ndauhpui tuang the. Kumna asei meic gaymei na khang khatni aniu bamna bammei nunc guay ruina ningtowlou nuhmei tuang pary kumna ruanrih hei kumna meic gaymei na khang twna phungna guang the. Kummei hei thu aniu guay tuang chungan chung simei na ntaw ntaw hei Rengzaeng khou kumna tawna bamna bam e. Kumna mi tuang Rengzaeng hei agaeng zaeng khou hei Chalungkhou, Chinikon, Senggai akhatni Khungsaimei tuang nam, Zaupi akhatni Zauzaeng tak tw bammei tuang nam kaigei swna lung bammei kailuang akhat the. Kumna mi tuang Rengzaeng tw bammei hei kumna asei hei aniu thau rey kanmei kaganv 1997 June tuang bu zaeng chanei punei khou hei pat kanmei mi tuang aniu tuang chakhwang swmei apou Maza Dunkahmei tuang rih khou hei kumna Khungsaimei ruina kumna kasina swluailou kanmei tuang lam khou hei kumna meic gaymei kasa thei chamlou khou aniu apou Maza Dunkahmei ruina ring bammei ganv khou tanpi duan chamlouna gangmei aniu chakhwang swmei anei Achunlu Gangmei khou ruina kumna pary hei kumna kasa thei chamlou khou akhatni kabang kaidammei ruina apou Poulinlung Kahmei khou ruina aniu taw theihmei pumc ta ti hei witness swlou kanmei khatni mi tuang theihmei pumc khatni rih tuang gang kanmei duan khou hei kumna apou khou ruina minna meic gaymei thei chamlou khou. Reyriangmei khou Ravguangc ta thuanc ku e, kaneimei khou sei hei aniu nzianmei aniu kaina nunc chung and chung aniu television guay ruina sei atuang panty khou pat kanmei tuang ruan ta kaniw ruina mi tuang ruan ta katina sini kumna raclou o twpui zaeng khou na kumna reyriangmei khou atuang ruan hei introduction swlou ni the. Kumna azanc ruina Achunlu kaw e, Achunlu Gangmei twna kaw e, kumna akaipu zanc ruina Adun Kahmei twna kumna kaw e, kumna anei hei 88 tingkum khou ruina kumna anei hei kumna kaikhunc swna lungclou e. Kumna kaikhunc swna lungcloumei ganv khou 97 tuang tingkum khou hei kamei hei kumna kaumei tuang rih khou ruina kamei mak dat kanmei tuang e. Mi hei anei lungcloumei ganv khou hei ngana ganv thumh, lu ganv thumh swna kumna pualou e. Ngana ganv thumh zanc hei reyriangmeipui zanc ruina Lily twna kaw e. Mathangmei ruina Martha twna kaw e. Alaumeipui zanc ruina Akina twna kaw e. Kumna ngana ganv thumh naina lungclou e. Kummei ganv khou kamei hei kumna kaikhunc tuang taanv hei maansei lungc bammei ta bammei thu tat mak nuh makpui zaeng khou na kamei hei thing kumna karba swna lungc guang the. Kummei ganv khou mei ruina kabam kabam khou kumna bakery khang pu, kumna koilas thamei khang pu, hamhmei thei sibai camp khou pu kamei hei kumna thing hei kumna patna kumna bam khwan e. Mei ganv khou 97 tuang tingkum khou ta akai hei kumna Senggaimei tuang thingkuanc hei la the. Kummei ganv khou kamei ruina mei tuang thingkuanc khou ta la rana kaganv ngasei ni kumna phungcna pat the. Kumna bammei ganv khou tei kamei tat khamhmei tuang trip khou ta kata hei kumna tingzin khwang hei kaimei ganv khou aniu kailuang aniu lam tei patangc the. Kummei ganv khou aniu tuang lam patangc lana mi si di pang twmei tuang duithuak hei patangc rapmei ganv khou kamei ti hei kumna kaumei sibai guay ruina kumna nim lana kata hei duak lana kumna Lauzaeng Tiang twmei bam khou ta kumna kaina swluai ta kamei tuang the. Na kamei ruina taloumei tuang ruan azuh khou hei kumna ta kanmei tuang kaganv khat thu mi kumhmei hei kumna kum dat parak khe twni kumna kakhatlou tuang the. Kumna aniu kaitow samtow kamei khou thu kumna 93 khou ta kumna mpeyna kha study chadana ni pat kan the. Kummei ki thu 97 pat pa khou thu meic kumhmei chang thu kumna nai bam palak khe twna lungning khou ni kumna diugaylou khou ruina kumna akai kaikhunc khou kumna thay mak de nga kumna pat kapui tuang the. Kumna kamei ruina ganvloumei ganv khou kumna rap guay hei kamei ruina phungc guang lana kaipina guay khang kage naimei kaguay ta kumna kaikhunc khou gat mak khang kumna phungc guanglouna kumna lungc bammei tuang e. Kummei tiki thu kamei ruina kumna ganvruclou rapmei ganv khou ai tabui ta nina sini ta kumna Ravguangc khou ai huayneyna lungc bam khwan e. Kummei ganv khou Ravguangc ruina kadaw chamei twmei khou ai kumna ana nunc guay ti hei kumna tiriring phey kuan chau lana kuan tu lana ana nunc guay ta kumna ai kaganv nganvsaekc hei kumna phey kiak kiakna sini kumna phey suai tin ni tu e, banner kummei ni kumna chau e, kumna ana nunc tu uniform kummei kumna tu e. Hei kumna kaniw ti hei kumna ai banray nu swna ana nunc guay ta kumna makuat thaumei tuang the. Kummei ganv khou mi ta review mak khe twpui zaeng khou na kumna kaganv nganvsaekc mi ganv khou ta thu ai Imphal khou kumna bam khwan e, Dimdailuangc khou kumna ai bam nana na nunc guay tei kumna school kuna makuatna bam khwan e. Kummei ganv khou ceasefire ganv khou guang datmei ganv khou thu kapey ruina katow nunc guay tei duang kai dat mak nuh mak khe twpui zaeng khou na kumna aram raengzaeng khou hei kumna kai datna bam datmei tang hei na nunc guay ta kumna makuat maruan nuh khang tabui kumhmei ta gay ni sw ni twmei ganv khou kumna puatsei la pat la gut la rana kumna langguat landaek ni the twmei hei kumna alungning khou ning pat the. Kummei zaeng khou na kumna kate kate na sini ganhui panu la lana bazar khou zuan lana ana nunc guay tei kumna makuat lana ai kumna lungc thaumei tuang the. Kumna sei hei mi kumhmei tuang lulung khou lungc keyloumei ganv khou, banhow makmei ganv khou, aniu ngangloumei bam makmei ganv khou Ravguangc khou hamh mak nga aniu nganglou pi bam mak khatna sin mak ge twna kumna chaklou e. Kumna sei hei kandih ram khou lung chuzaeng keylou khang makna kumna bammei ganv khou thowkumh thowkumhmei rui ni zianlouna akai khunc khang kage naimei guay ta meic guay rui zianna ni mpeyna kumna talou ding e. Meic guay ta akai rui thu khang dat ngam mak khe. Kummei khe thu kaniw khang tei ni Ravguangc ruina kumna khanglou khou do twmei hei ai ni atuang ravsuai tiilouna bammei tuang the. Kumna sei hei lungc bammei tuang panty khou hei Ravguangc khou huayneyna lungcmei ganv khou Ravguangc rui ata mpeyna kumna swmlou e. Ravguangc tuang latkaeng ruina kumna mpeyna khat swmlou e. Rom 12 tuang 17 khou ta kumna saloumei kumna simei khang rui simei khang rio twna kumna salou bam khwan e. Heikumna hei tana rap mak nga kumna 12 tuang kathaek sui khou ta kumna pakey dat pi ganv khou ni kumna kaniw, nang rui zauczih karaengmei guay ta kumna titu tizangloumei ganv khou kaniw ta zianna taloumei tei ruina kaniw pi khou meic thin haengmei khuailoumei rui samei twna Ravguangc tuang latkaeng rui kumna salou e. Kummei ganv khou ai rui swna thu khang dat ngam mak ding the. Kummei khe thu Ravguangc nang rui khanglou khang de twna ai kumna Ravguangc khou atuang ravsuai tina kumna lungc guang e. Kummei ganv khou Kalumlu 68 tuang 5 khou ta ni kumna hylou e. Samei nunc guay ta, runa na nunc guay ta Ringhpouc rui kadanlou riang e twmei tuang latkaeng ni mpeyna kumna ata swmlou e. Kumna mi tuang latkaeng ta ruina akai pina guay ta ni Ravguangc ruina kadanlouna bam kan the twmei alungning khou kumna ninglouna ai mpeyna kumna Ravguangc khou huayneyna kumna ana nunc guay ti hei ai ta kumna makuat thau ni sw ni twna ai mpeyna alung kadanna lungc bam khwan e. Kummei khe thu Ravguangc ruina kadaw gay gaymei tiilouna ana nunc guay ti hei kumna makuat thaumei tuang the. Kumna sei hei akai kapa hei kamei ni sansina lungc guang e. Kamei ni alau khou ruina kumna kapu hei meic rui swruayna lungc tapi zaeng khou ruina kamei mpeyna kana nunc ta machunna zianmeipu akhat sw e. Kamei ta pat rapmei ganv khou kana nunc khang kamei ramh khatna si phuk mak guangmei tuang mak ge. Kamei kana nunc guay khang kage naimei kaguay tei kumna phungc guang lana kumna talouna mpeyna khang kamei kana nunc guay ta zianna lungclou kan e. Kummei ganv khou alungning khou kumna kakhat e. Kamei rui hei di kam zianna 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 kamei lungc ni si lungc taw mak nga tat kanmei tuang lulung khou ai swna kamei lungh mak bam sin thu ai nai e twmei tuang lungkuat khou rui kumna ana nunc ta ai makuat thaumei tuang e. Kumna Ravguangc rui ni ata khaloumei paan khou ruina ana nunc guay hei meic phamei guang lana lungcsaeng lungcdaina na ntaw thu kaniw ni kaikhunc swna lungcna ta gay kan the. Kumna mi hei Ravguangc tuang zauzian the. Kummei tiki thu sei aniw tuang panty khou hei mi kumhmei tuang lulung hei kumna handat handat handatna pat dat bammei samei ai khatna sing kahaw mak ge. Aniw tuang panty ta bammei hei alau swna lungcmei ta bammei aniw nac nunc ta kaikhunc khou kapui kapu swmei ganv nei bam tang lana makuatmei samei kum neihlamei mak khe. Heikumhmei ganv khou pui khatna pu khatna makuatmei samei hei na nunc khang ni neihlamei ni mak e, mapung phamei ni makuat patlou ngam mak ge. Kummei zaeng khou na mi kumhmei hei pat dat pat dat mak khang ai thu kumna huayneyna ni bam tuang the. Kahaw ni kahaw mak khe, atuang panty kumna lungc dat kamei samei ai khatna si la ni mak khe. Kumna aniw meic guayna chuzaenghna nga gayna Ravguangc khou aniw bam cham lana khat khat ta zianna lungc bam nuhmei tuang panty khou neihlana lungc bammei twmei ai kahaw liangmei tuang panty di the twmei tuang latkaeng ni ai kumna salouna luai kan ni the. Thuanc ku the. Chung and Chung Television tuang department guay ta thuanc riu e. Sei ai salou nimei thu Maza Dun Kamei tuang kamei ta nhymna swruai kamei tuang lam luan guay ta kumna halou the. Reymei khou Kukimei Nagamei tuang ri ruan hei panguh tangmei ganv khou the kamei ta swruai kamei. Panguh tangmei ganv khou kamei ta nhymna kumna swruai kan tuang the. Kumna taw guang datmei re ti thu charuk the tiki thu panguh luan khou tei kamei ta kumna swruai kan tuang the. Mi nungc tei, thengsa nungc tei kamei ta nim tak the twmei tuang pau chu bi zaeng khou ruina Bishnupur Police OC kazauna aniw gangna gari Tata kanei, Gypsy khat gangna, duang gangna phu the. Phumei ganv khou phu tow ngam mak khe. Pantha twna, Napi Thabi tw bammei bam khat nai, mei khou ruina tat khum kai bu khou, Louzaeng tiang thu nganv khut khou kaina mei kai bi ganv khou, kaniw tuang wireless tei tat ti makna kaniw police nunc tat hu thena. Kum thena aniw ruina, nangniw tuang khoulai tei ti thu aniw tat ni the twna aniw sw the kum ki, kaniw hei nuh mak khe na, mi zaeng khou rui, mei nai tei phu phang mak khe, mei nai tei phu phang makna, han kai dat the, han kai datna, mei thuan tu gaeng hei aniw tat the. Tat datmei ganv khou, Louzaeng tiang khou, main road khou tu guna, kaniw tuang bazar tun tei, gari thau kailouna, aniw police nunc le, aniw volunteer mei ganv tamlu, kaniw kapahlouna aniw tat the. Tatna shortcut, maansei gin chaeng khou, tat gangna kaniw kailuang khou ruina, kaniw tuang Zauziang Tak twna thalou bammei tuang, kaniw tuang welcome thalou bammei tun di khou tei, gari khamlouna khou tei aniw tan gang the phu gaymei ganv khou. Police nunc le aniw rui mix swna gangmei ganv khou, gaymei guay thu tahu tak the, tahu takmei ganv khou, kaniw ruina mei ta gangna kaniw feet 300 tu gayna, kaniw kailuang khou rui ta gang pa ganv khou, tanky, kaniw tuang water supply tanky na mei khum khou chaeng khou hei kaniw mei tun tei, zingbangc ruina tatloumei hei meic ganv, riakdai ringu rui tatlou twmei thu, pheypa zam hei ni brokloulou the mei ganv khou, ai how rap ganv khou, mei hei maansei nunc guay thu kaniw tabui cho twmei thay mak kumna ta gay kade tiki ai mei ta zauc rap rap khou kaniw thingluang nhamei ni siaulou na, mei thingluang nhamei lou bammei thu mei gut riu twmei tuang kaba di the ai khou hei lam khat tu nai the samei akhou idea khou nai the si kum zaeng ai mei khou tat hi mak khe na. Kumna mei khou kai zauc khou twna apamei nunc ta kaw the, ai police ta ni kaw the, kai khou ta khat kai zauc khou kumna nganv khut khou kai na si. Kumna kabian kum kaimei ganv khou nganv khut kaimei kai zauc khou kaimei ganv khou kaniw tat hu the, kumna ai kai zauc ni kum ta bam de twna tidinglouna, kaniw gin chaeng khou kaniw tidinglouna ai mei tun kaniw buatloumei tun ta kaina, feet 5 ruai ta kai nganvna phaeng pat tiki kazaeng khou kaniw kazaeng biak khou ni phik phik zap chui ruina kaniw lam khat kumna guaypi kumna how rui atuang amhi khou thu kumna phaeng patmei ganv khou guaypi kumna howloumei khou mei tun tei thingbang hei di ruai nimei ting ding dingmei khou karakna kumna thei nam thei naklou nga lana kalak kan tumlouna kabaanc hei khou hei riang karaklou the phey rui karaklouna kumna kapi khou hik kharhiamlou e phey rui kharhiamlouna hu ni kam hu rung khou dalloumei nai dawloumei nai hei daw keng am tuang the phu rui ne kumna lana hei kaphu hei han thauna hei mei tow rui si hei khou ni kumna mei tow rou ta mei tow keng amlou the kabung ne kumlana kapi khou ni khou dallou e kumna kagang ning dallou the hei katan kumlou ngam the. Kaniw lai ni kam lailou tuang the mei khou tei kaniw bamna mei tuang zaga khou ta maansei gin chaeng khum khou na mei ruina how makmei bam khou kaniw kaning swna rayna bammei za di the. Bammei khou hei thing khat kumna kaniw khunloumei khou tei kumna karak chaplou ruina tidinglouna kaniw kumna layna kumna daw du dawna bam tuang the. Katuang bhaeng nai tu e kamei katuang bhaeng mei khou ruina sw bam lu pi za the. Kum zaeng khou ruina mei tuang ryanra tei kamei ryanra na thu bam khwang the mei nai ta. Ai kum howlou the kummei ganv khou mei tuang khou ta ai phaeng parap guaypi kum howna ai pahu zauc rap tiki kamei khunggup hei stut naimei hei, nylon tuang khunggup kamei, football ni kasui nuh twmei stut naimei khunggup na si hei heng hengna mei khunggup khou how thena kum zaeng khou o khou nai bam tike kapi ta thu how mak tuang kamei kapi ta danbaulou twmei thu kapi tei zibin dana kamei kangaeng ruina kapi ta zibin da nga lana katan kan hei kumna ka bam tuang na kum bam ganv khou guaypi na rap rap thu how tuang u thu phaeng bu khou thu kum khou thu gang tiang zauc rap khou o khou nai bam tike twna ai kau the kai thu maansei nunc guay kai thu how bam khou nai bam the twna kau twna maansei nunc guay kaina hei kachai bungc swmei nam kaulou Zanthui rui pu tu e hei tu ni kau twna kaniw rui gangna aniw re kumna lana phey akhat khou la gangna sibai nunc tuang phey akhat khou la phey kaduamna zay khang the. Zay gangna kaniw tuang bam khou Louzaeng tiang kaniw tuang parking tun tei phungc kailouna lam kailouna dui cham tabui bui hei kapung kapaeng guay zay ruina zay ruina, ram guayna phurit kanu hei ni hang ngam tuang di hei kummei kaimei dallouna ringna kumna lay bam twmei thu sw kasi ngam hei kasi ngamlou twmei thu kapum kapaeng hei zay sin thena phurit kanu mei ta dui bun bu bun sw thanna bammei kaniw Louzaeng tiang tuang bazar khou thu maansei gaanvmei khat e bam mak khe. Kaniw mei kum swlou twmei thu sibai kiam khou ruina khouna di the. Sibai kiam khou rui khouna dak khou sibai nunc sin thay bam khwang de kaniw akum ning e. Sibai nunc sin chu khwang de, karu bammei chu khwang de ning e. Kum ki sibai kiam daeng na kumna swruai ruat tuang din si. Kumlouna kaniw hei bazar khou tei phungc kailouna dui chamna aniw kum phey ruina puluina kumna phungc tat the kaniw. Lat kachu tei ni kachu daw mak khang te twna kum saimei zat hownaimei kum sw thina kumna aniw kin lung puam the tei sin thu pai mak khe, thei rou hi the tw zaeng khou aniw kumna phungc pat the. Phungc patna police station khou kaina postmortem swna kumna phungc gang lana mi tuang tei kumna pualuailou tuang the. Kum zaeng khou ruina sei hei mi tuang rih ruan hei sei rei tui tei taw sw datmei rei tui rih ruan charuk thina. Kum bammei rungc khou hei ai rui ningmei thu meic kumhmei tuang hei taw taw thau datmei nunc guay ni mi kumhmei tuang kungsaimei rei hei kumhmei tuang kungsaimei rei nim the tui ti thu meic kumhmei tuang dep raymei tuang lana sw e na si nim kummei guay thu kapluai kummei thu thei the twmei thu kumna thei the. Kummei tiki kumna swruai kummei thu kap lang ta kummei thu kumna thei ka the. Kummei tiki thu kaniw rui nim ka the tui thu meic kumhmei tuang rep raymei rana kungsaimei sw e na si. Rih twmei kaniw tuang rih thu karengmei tuang rih swruai sw tiatna ray riu nim tuang sw e na si. Meic kumhmei thu kahaw mak ge kummei tei thu swruai sin thu kap tiat rih the tui thu kumna bairuailoumei khou thu rih the twna chum the ki. Meic kumna ray riumei thu ai thu kum kahaw mak ge kum zaeng khou ruina taw thau datmei nunc guay kin swrih sw pui ganv khou maansei ta nim tow kani ti thu ray riuna swmei ta ai thu meic kumhmei hei swlou riu twmei hei aniu thu kumna salou ni the. Seidaw hei ni kaniw tuang rih khou ruina sei hei rairuan baipheymei ruina nimna sw kummei ta ni ganv charuk tei sw kummei ta kiana heikumna nim lana tan pruat ruana kaniw zanc phau sini kanow nunc ta titu e tu heikumhmei hei mpeyna kaniw hei nim lap kani tei kaniw kumna lay riuna kumna sw zizingmei tuang thiak hei swmei hei mpeyna gay mak ge, mei kummei pian mak ge. Kaniw rih ruan pum hei hu khou ni de thei kummei guay hei nim kummei guay hei kumna layna kum swruai dan pruat ruai twmei tuang cham sin de kummei hei mei kummei hei gay mak ge. Rih ruan khou hei tabui bui bam sin thu rih swna nim ka the tui thu kumna swruai, swruai ni the tui thu kumna kap tiat twmei hei thu rih tuang thiak the tiki thu nim lana thei mak san hei kumna bayna kumna dawna kum kapeyna kumna mei hei mei hei kummei gay mak ge. Mi kummei hei taw taw thau datmei guay ni mi kummei tuang taanv thu aniw ni kumna tat li khou kumna Kukimei guay ni heikumhmei hei tatlou riu taw tang thu twmei hei kumna salou ni e. Mi tuang lam hei kumna, kumna mi cham nunc guay ta ti hei civil ta ti hei nimna kumna swmei rihmei ruina tamei sinmei ruina sibai nunc ruina kaniw nhwmmei nunc ruina kumna mi cham ta prazamei ramh khat chan thay makmei innocent ta ti hei nim lana mei kumna rep layna kumna sw bammei hei mei kummei hei gay mak ge. Mi kummei thu swlou riu taw tang ni mi kummei mi cham ta thu ngammei kam thu kahilou riu twmei kumna salou ni the. Kum zaeng khou ruina mi hei mi tuang luan guay hei takei kummei tuang luan guay hei kamei ta nim kummei khou rui kamei ta swruai kummei tuang thiak hei kumlou e twmei tuang luan na hei kumna aniu ta rui thu kumna saloumei tuang the. Thuanc ku the. Gay the kumna meic gaymei aniu interact sw gang kan the aniu guay 1997 khou pat kanmei aniu Kuki khatni Khoungsaimei khatni kai Ao Makamei nunc guay rui rih dawna kanmei tuang lam guay kumna kasa dinclou kan the kumna aniu guay tuang chakhwang swmei anei Achunlu akhatni apou Poulinlung ta daina thuanc ku e kummei kaganv kaniw ruina tin kanmei kaganv ta keng kumna rey parouna asei hei aniu guay tuang audience nunc guay khang e twna ningtow bam nuh khang twna pary kumna kasa lialoumei khang ta kumna ataw pary ra kanmei tei kum mi tuang kaganv tei kumna panguh tangmei the twna sa e kummei kina daw daw hei Khoungsaimei nunc khatni kai Howmei Makamei nunc guay kumna issue hei kumna tintina khou kumna dai thau khang twna sw bammei hei asiruan ruina kumna charuk tangmei the twna apou khatni nei kan ruina kumna pary hei kumna meic gaymei na pam khou kumna lialou kan the kumna asei khang sw thu chungan chungzaucna bammei guay ta kaluai twna thuanc kumei ndauh e katang khou na ni kummei tuang topic gay gay kanmei aniu guay ruina ningtow nuhmei khatni gaengmei sw nimei topic hei karang rang kumna mathang mathang swna kumna bye bye na phungc gang dam e asei khang sw thu meic gaymei na ta thuanc ku the.